Tranquilo, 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 tranquilo. Tranquilo, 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 tranquilo. Oh, para, aquí, para. Tranquilo. Tranquilo, tranquilo, no pasa nada. Tranquilo. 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 Toma asiento ahí. Tranquilo. Ahí. Agua. Tiene agua. Señora. Alhamdulillah. Tranquilo. Tranquilo. Agora já chega lá. Já chega lá para tranquilo. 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 No, Vanessa, mira se há água, se alguém até lhe água. Ah, mira, água, água. Mira, mira.